Tiens, je suis en train de préparer les moteurs pas à pas. Donc je suis en train de leur mettre les fiches pour ensuite faire le câblage de la machine. Donc tu vois, j'ai respecté les couleurs que j'avais notées. Rouge, vert, jaune, bleu. Je vais faire les 4 mêmes. Comme ça, peu importe où je positionne le moteur, ce sera tous les mêmes. Ce qui va compter, ça sera le câblage jusqu'à la carte. Et du coup, je vais t'expliquer comment on monte ces fiches avec les cosses, les câbles et tout ça. C'est un petit peu technique, mais bon, c'est pas très compliqué non plus, c'est un peu long. Donc celles-ci vont sur les moteurs, et celles-ci iront sur le câblage de la machine. Et donc après, les deux s'emboîtent ensemble, et t'as pas d'erreur possible, quoi. Elles sont étanches en plus. Et du coup, c'est vendu tout démonté. Donc t'as 2 types de cosses différentes. Je sais pas si ça va bien se voir, mais je mettrai des photos si au cas où. Donc celle-là, je les mets sur la prise de la machine. Et celle-là, ouais, ça se voit pas, mais je ferai des photos à la place. Celles-là vont sur la prise du câblage de la machine. Donc j'ai préparé mes fils. Je les ai dénudés de 5 mm à l'œil. Il n'y a pas besoin de plus. Et après, il y a des petits manchons à mettre pour l'étanchéité. Et donc, ça va se mettre comme ça. Tac, et ça rentre à l'intérieur, bien sûr. Il faut les mettre avant de mettre les cosses, sinon tu n'arriveras plus à les mettre après. Et il faut surtout les mettre dans le bon sens. La grosse partie en premier. Donc je mets les 4 pour être sûr de ne pas les oublier. Pour être sûr qu'ils soient dans le bon sens. C'est un boulot de patience, hein. J'en ai 4 à faire. Après on peut mettre la cosse. Donc c'est pareil, je fais les 4 fils. Et après je les enfile dans la prise, dans l'ordre où j'ai défini mes couleurs. Donc là peu importe, pour les sertir il n'y a pas besoin. Je sais pas si ça se voit, mais je te mettrai des photos. Il faut que le premier sertissage tombe sur le plastique. Et le fil il rentre après un petit peu sur les autres sertissages, parce qu'il y en a un autre à côté. Et ce que je fais, je le sertis un tout petit peu. Je rentre le fil un peu plus. Je sertis le premier côté. Si le fil est bon, je le sertis fort. Je replie le deuxième côté. Et après, il faut sertir le fil. Je sais pas si tu vois quelque chose, mais moi j'y vois rien non plus. C'est tellement fin. Voilà. Après tu vérifies. Ça tient. Nickel, impeccable. Faire les 3 autres. Bon, faut pas se planter dans les cosses, hein, vu que tu en as 2 différentes. 2 sortes différentes pour les 2 prises. Parce qu'après pour dessertir c'est autre chose. Tellement c'est petit, à mon avis c'est foutu. Une fois qu'elle est en place. Il faut avoir des petits outils aussi, c'est pratique, des petites pinces. Il y a sûrement des pinces spécifiques pour ce genre de travail. Et c'est bon, tout est serti, tout tient correctement. Tu peux vérifier quand même au cas où, parce qu'après, une fois qu'elle est clipsée à l'intérieur, c'est pareil, c'est foutu quoi. Donc moi ce que je vais faire, je reprends le premier moteur que j'ai fait, pour garder la même ordre de couleur. Je mets la prise dans le bon sens. Donc ça fait rouge, vert, jaune, bleu. Donc je prends rouge. Le sertissage, tu le mets le dessus. Et là, tu vas jusqu'à la faire sortir. On entend un petit clips. Et là, elle est à l'intérieur, elle est sertie. Nickel. Donc après, c'est le vert. Hop, ça sort de l'autre côté. Le jaune. Clic, et ça sort. Et le bleu. C'est pas trop compliqué, c'est bien foutu quand même. C'est bon, ça tient. Et après, les petits manchons,
Ça c'est pareil, hein, faut bien les mettre dans le bon sens. Si tu les mets à l'envers, ça sert à rien. Et puis il faut tout défaire pour les sortir, quoi. Donc du coup, faut pas se planter dès le départ, quoi. C'est pas grave non plus. Là, donc tu vois, ils sont bien en place au bord. Ils sont bien au bord. Moi, je les rentre un petit peu pour être sûr qu'ils se défassent pas avec le temps. Et voilà, impeccable. Deux moteurs. Rouge, vert, jaune, bleu, impeccable.